Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, selamat berjumpa i bas program pelayanenta Perpulungen Jabu-jabu GBKP tahun 2022. Meriah ukurta, enda mekap PJJ perdana i bas tahun enda. E maka iajuk kami kerina kita perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita tetap setia i bas er-PJJ i bas tahun 2022 enda, alu tetap kita ngikuti program pelayanan arah channel YouTube si ibahan kami enda. E makana sope denga si dengkehken kata Tuhan si jadi bahan PJJ-ta i bas minggu enda, mari kekelengen ni Tuhan si pebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas lias atendu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Enggo ka itaruhkenndu kami Tuhan i bas tahun si mbaru, ras bage pe mbengketi PJJ perdana i bas tahun enda. Mari Tuhan, Kam tetap si erkuasa nandangi kegeluhen kami. Gegeh Kesah Si Badia si pengasup kami, tetap setia i bas kami ngelakoken pelayanan-pelayanan kami, khususna e mekap perpulungen jabu-jabu. Kentisik nari Tuhan, katandu ialoken kami, Kesah Si Badia ka si ngajari kami, guna ngasup ngantusisa, bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage ngerana Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si jadi bahan PJJ i bas minggu enda ibuat i bas kitab Kejadin bindu 41 ayat 37 seh ayat 43. Mari si pepayo Pustaka Si Badia si lit i bas kita, kitab Kejadin 41 ayat 37 seh 43, bagenda kata Dibata man banta, alu batang belinna, Jusup jadi wakil raja i Mesir. Raja ras pegawai-pegawaina setuju rencana enda. Nina raja man kalak enda, "Labo lit dat kita jelma tersikapen asang Jusup enda, sekalak si lit Kesah Dibata i bas dirina jine." Nina raja man Jusup, "Enggo icidahken Dibata man bandu kerina kejadin enda. Erkiteken si e teridah maka ganjangen pemetehndu ras kebeluhenndu asang ise pe. E maka kutamaken kam jadi si ngaturken negeringku, janah kerina rayatku patuh man bandu. Kenca aku, kuasandu ngenca si belinna i bas negeri enda. Genduari kuangkat kam jadi wakil raja i belang-belang Mesir." Itantangi raja cincin stempel kerajanna, jenari itamakenna ku jari-jari Jusup, ipakekenna man Jusup baju si mejilena kal, janah iburakenna man Jusup bura emas. Iberekenna gereta kinirajan si peduaken man Jusup, janah pengawal kehormatan erdalan arah lebe gereta e, janahna erlebuh, "Pelapang, pelapang dalanna!" Bage me Jusup enggo itangkuhken jadi wakil raja i belang-belang taneh Mesir. Bagenda kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, alu tema e mekap anak si nguda jadi pasu-pasu. Anak si nguda jadi pasu-pasu ras tema enda ibereken man banta dalam rangka mengevaluasi sasaran program GBKP tahun 2021. Ya, kekelengen ni Tuhan, sope denga kita menaken kerina kegiatan-kegiatan kita, ntah pe pelayanan kita, program-program i tengah-tengah gerejata i bas tahun 2022, sue ras sasaran pelayanan GBKP, e mekap kreatif merawat lingkungan, e makana arah PJJ sekali enda, ate iajuk kerina kita ngawani perpulungen ni Tuhan warga GBKP untuk mengevaluasi kerna sasaran pelayanan GBKP i bas tahun 2021, tahun si lewat, generasi muda menjadi berkat. Dengan satu pertanyaan, sudahkah generasi muda, anak-anak muda GBKP, dalam hal enda baik KKR, Permata, sudah menjadi berkat, menjadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenna? Arah program-program pelayanan si bahan kita, bage pe arah pengajaren-pengajaren si peseh kita orang tua, keluarga i tengah-tengah jabuta masing-masing. Endalah si jadi pointer pembahasenta i bas PJJ perdana enda. Uga kerna kegeluhen anak singuda banci jadi pasu-pasu. Salah sadana kekelengen ni Tuhan banci siidah arah kisah kegeluhen Jusup si jadi bahan PJJ-ta sekali enda si ibuat i bas kitab Kejadin 41 ayat 37 seh 43. Adi siperdiateken kekelengen ni Tuhan, orang tua kami, anak-anak muda, Permata, GBKP, KKR juga, teks kita ini merupakan hasil dari atas apa yang sudah dilakukan Jusup segedang-gedang kegeluhenna. Dan menjadi catatan man banta bahwa labo ujuk-ujukna, labo bage rempet langsung ia jadi wakil raja sue ras kai si ituriken isi Pustaka Si Badia i bas kesempatan enda. Tapi untuk bisa mencapai titik bagi si ituriken i bas Pustaka Si Badia si jadi bahan teks PJJ-ta enda, ada proses panjang kehidupan yang naik turun yang harus dijalani oleh seorang Jusup. E maka kekelengen ni Tuhan, kidekah 13 tahun Yusup harus menghadapi, menjalani penderitaan, kesusahan, tantangan yang tidak henti-hentinya. Bagi sieteh kekelengen ni Tuhan, turi-turin kegeluhen Jusup. Ia mekap anak Jakup, yang mana memiliki banyak saudara. Tapi kepeken saudara-saudaranya itu cemburu, iri hati terhadap dia. E maka ersura-sura guna ningkirken ia. Bahkan ada rencana untuk membunuh dia. Tapi akhirna si terjadi e maka idayakenna ia man kalak Midian. Dan setelah itu sampai di tanah Mesir, Jusup harus menjadi budak di rumah Potifar. Dia terus melakukan pekerjaannya dengan baik, tapi fitnah datang atas dirinya yang menyebabkan dia akhirnya harus dipenjara. Bukan karena kesalahannya, bukan karena dosanya. Kidekah 13 tahun, proses kehidupan yang tidak mudah harus dijalani oleh Jusup. Tapi kekelengen ni Tuhan, arah si e kerina banci siidah ras sisimpulken kerna Jusup. E mekap, ia tetap berintegritas walaupun tertindas. Dia tetap berintegritas walaupun banyak tantangan, kesusahan si harus idalanina, iadapina. Ia tetap berintegritas dengan tetap mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya. E makana banci siidah, uga Tuhan tetap masu-masu kegeluhenna, arah mere sada pemeteh man bana banci ngertiken nipi. Dan sampai akhirnya, ada kesempatan man bana guna ngertiken nipi raja paksa si e. Yang mana awalnya raja kebingungan, kesusahan, mencari orang-orang pintar yang ada pada saat itu di Mesir untuk mengartikan nipina, tapi sada pe la banci. Tapi akhirnya Jusup mampu melakukan itu. Dan di sinilah titik awal kehidupan Jusup dipakai Tuhan lebih luar biasa lagi. Jadi pasu-pasu ia man kalak si deban, man raja paksa si e, man kalak Mesir, dan akhirnya nanti kepada seluruh penduduk i doni paksa si e. Enda banci siidah ndai, i bas ayat 38 seh 39. Uga raja erbahan sada kesaksin bahwa nina Jusup e mekap sekalak si lit Kesah Dibata i bas dirina. E maka nina raja, la lit ise pe si terganjangen pemetehna ras kebeluhenna i negeri e paksa si e sekatan Jusup. Ras enda iakuken raja penyembah berhala adalah karena kuasa Dibata. Ya, kehidupan Jusup jadi pasu-pasu. Ketika Jusup tetap setia, tetap megenggeng, tetap berintegritas, selalu mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya, akhirnya Tuhan yang langsung mempromosikan dia arah talenta si lit i bas ia. Ya, kekelengen ni Tuhan, pengharapen enda kalah si terjadi i tengah-tengah anak-anakta si nguda, i tengah-tengah gerejata khususnya. Anak-anak muda kita bisa menjadi Jusup-Jusup zaman now yang tidak cengeng kalaupun ada kesusahan yang datang. tidak gampang terpengaruh kalaupun ada godaan yang datang. Tapi anak-anak muda Tuhan kita ngasup jadi pasu-pasu, perban tangguh ia, perban berintegritas ia bagi Jusup ndai. Adi Jusup ndai 13 tahun harus mengalami kesusahan. Kalau ini mau kita tarik dalam kehidupan kita pada masa-masa pandemi COVID-19 ini, ya, kita mengalami kesusahan, penderitaan hampir 2 tahun. Yang menjadi refleksi, apakah itu membuat kita akhirnya cengeng, tidak berintegritas, tidak berbuat apa-apa? Tentu tidak. Kata Dibata sekali enda tuhu-tuhu memotivasi kita, khususna anak si nguda i tengah-tengah gerejata. Uga segah tetap mengembangkan dirinya, memacu dirinya, mengasah talenta si lit i bas ia. Kalaupun hari ini harus mengalami kegagalan, tapi ayo tetap bangkit, tetap setia di dalam Tuhan, tetap mengandalkan Tuhan, percaya kita. Satu waktu nanti, seturut dengan waktu Tuhan, akan ada hasil yang boleh membawa sukacita man banta ras kalak si deban. E maka i bas si enda pe, uga segelah generasi muda, anak si nguda, banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta, enda mekap tanggung jawabta, baik gereja, baik kita orang tua. Anak-anak muda adalah wajah gereja, anak-anak muda adalah wajah kita orang tuanya. E maka mari, tetap siperdiateken, tetap kita berikan yang terbaik kepada anak-anak muda kita. Tahun pelayanan GBKP 2021 boleh berlalu, tapi rohnya, pesannya, tugas tanggung jawabnya segedang-gedang kegeluhenta harus sidalanken. Segelah anak si nguda banci jadi pasu-pasu, terwujud i tengah-tengah kegeluhenta enda. Enda kata Dibata si banci peseh kami, erguna man banta, turah janah erbuah. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu i bas PJJ perdana GBKP tahun 2022 enda. Isingetken mulihi kami kerna sasaran pelayanan GBKP tahun si lewat, e mekap generasi muda jadi pasu-pasu. AjariNdu kami Tuhan, pertama lebe kami selaku gereja, bage pe orang tua, segelah pe tetap memaksimalkan pelayanan, pengajaran man anak-anak kami si nguda, gelah pe tuhu-tuhu Bapa, kai si jadi tema enda banci tercapai i tengah-tengah kegeluhen kami. E makana selanjutna man anak-anak kami pe, gelah pe erlajar ia arah kisah kegeluhen Jusup, si tetap berintegritas, gia mbue kal tantangan si harus iadapina. Tetap Tuhan jadi ingan tundalenna, jadi ingan penggurunna, e makana jadi pasu-pasu ia man kegeluhen enda. Ras percaya pe kami Tuhan, anak-anak kami si nguda banci jadi Jusup-Jusup i bas jaman si genduari enda. Kam si pepanken kataNdu enda Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen i Tuhan, sampai jumpa ka i bas perpulungen jabu-jabu minggu si reh. Mari tetap setia i bas ngikutisa. Tuhan Yesus si masu-masu.